Oqarsimassi. Inngilanga. Uanngilanga. Kisianni passunikkooriarama tassa qasorpaleqqaanga. Silaanni nuannaarama tassa anilaalertiga. Turn it up! Step up in this bitch like. Silaanni nuanneq. Kia, qamma, seqineq kialaartoq malugillugu alianaattoq. Qammaana, imaattorpianngilaq, anerlerpianngilluunniit nuanneq. Taava massakkununa Aalborgimi pisorujulertigut Nordstrømiminngaanniit. Ullumikkut aamma qanormaanna, trænertissagatta taava trænissutikka nassarpakka. Kisianni ullumikkut arpassanngitsugut qanormaanna. Peqqutigalugu appartaannarmi qanormaanna. Panerput, imaattoq manngerpallaarami. Taava assut aputeqarnikuulluni. Taava kisianni qanormaanna. Ullut tulleriit sila nuanneqattaarnikuunermut neriuppunga qanormaanna. Arsarfissarput manngissanngitsoq taava arsarfigisinnaanngippugut. Taava neriuppunga taava arsassigut arpanneq. Tassa massakkut ikaartarfik pisorujoorpunga. Aniliivillunga atoqatigut arnatikooq qanormaanna. Allaritaarama Aalborg Østimi qanormaanna. Marluliaq takuara. Ha? Okay. Naa, oqaluttuartoq qanormaanna. Bussinigooq ikiliivilluni qanormaanna. Uanga takusimagamikka taava qanormaanna. Haluusallunga taava qanormaanna. Imaaterami. Soorlu isikkoq soorlu nammineq takuniarlugu taava qanormaanna. Takuama, kaaleraanngilaq. Taava qanormaanna allaffissuup, tulliani Aalborg Østimiikkuit. Taava, ilassinngikkikki. Taava qanormaanna ajortumik tigissanngilaq. Allanik taanna takunikooriarlugu. Tassa massakkut Aalborg Havnikkut ingerlarujoorpunga. Silaanni nuanneq. Taanna qanoq aasarluarnissara. Taava qanormaanna arsartalissuugut. Kingullermik aasaq, maani qanormaanna, imeratta taanna nikeqqaarluta. Ullaaq tungaanut imaappugut taava qanormaanna silatsivareeratta taava qanormaanna. Maani nalerujoorluta. Taava pikaninngaanniit pisittaqattaarluta imaammat. Tassa nuann. Tassa orange hævelaarluni arlaannik neriartilerpunga. Tununniit una pølsebod nerisaraluarama qanormaanna ribbenssovnit nerillugu. Kisianni qamani Speisemik pizzamik qanormaanna. Pizzatuna. Pizzaaleqamappunga. Pizzaria iserlugu tassa kiassuarpoq. Kakkaak ipeqqajarpunga taanna pizzariami. Iserlugu kiangaarami. Taava nerisakka qanormaanna. Chileqartut jalapeños. Taava kiagissuarlunga anni. Pitsaaq anilluni qanormaanna. Nillataalaartoq. Aa, qanormaanna. Ernerani anaana jobsamtalertussaagami. Taava qanormaanna. Massakkut naapigaatilerakku qanormaanna. Ernera halv time missaani qanormaanna. Paarsillugu. Taanna qaa. Erneragooq anaana tassa qanormaanna. Jobsamtalelinngilaq qanormaanna. Suliffissarooq tassa, hun har allerede fået jobbet, så hun behøver ikke at komme til jobsamtale. Taava immaqa tassa anaanamukaannalerpunga massakkut. Ilisarnarnera. Ja. Tassa bussinnut eqqammappunga. Anaanama isigiuk. Tassa anaanammeerujoorpunga. Isumaqarluni aamma qammaana suleqqississaallunga. Taava oqarama, tassa angerlarama taava allaffigitippunga aggeqqissanngitsunnguuvoq. Taava anaana qanormaa oqarpit? Nukittaatisimanermi. Ersersorsimanermi. Aamma. Taava. Anaanaminngaanniit tisertillunga. Joo. Massakkut qammaana. Anaana naapuan kaffisarilersuuvoq. Tassa ullumi anaana qulaani kaffisarpugut. Taava anaanama qammaana eqqissisimarujoornikuullunga. Taava massakkut trænerilerpunga. Træneqqamerlunga massakkut bussinnaariarpunga. Makku. Aamma træner. Nytorvimi naleqqammerpunga, taava McDonald'simi naleqqissimassaanga. Ullumi trænerit qammaana ittangajuara, taama qammaana. Første holdimi trænertaraluarama kisianni amerlavallaarama taava anden hold, tredje hold træneqaatigalugu. Taakku træneraangama, anden hold taava tredje hold sukataarpallaarneq ajorama taava eqqissiullunga trænerpunga. Tassa massakkut angerlaarujoorpunga. Nerinnikooriarama qasappaleqaanga. Taava angerlaarani uffarnissara. Qammaana trænertarallunga, kaanermut anaanamik eqqaartissiamik qammaana. Atisakka, træningstikka pipallaralli, tasknikeriarlugit taava qammaana. Atisakka atillugit. Taava busstoppestedit arpapallallunga. Jeg nåede lige bussen. Taava massakkut angerlarlunga. Taannaqa. Tassa iseqqammerpunga uannut. Uffanerpunga. Pitsaasoraasiit. Kisianni aamma qammaana una vloggi maanna killeqartariaqarpoq. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, taava eqqaamallugu Facebookeqaara qammaana likernissaq. Pitsaasigaluaqaara. Taava tulliani takuliuk.